Sachi Mohan Debbarma, chwng khe Jampuijala ni Kendri Sara Bino Thakur Para ni. Ani babu puila wngma hwnkhe, prothom khe khichdi phai wngrao. Bohok waisa do sainai thom thom kha, hwnkhe no GB twlang laikha. Hwnkhe GB o tonwi aro twlangwi operation khaina nango, hwnkhe operation khlaiya, oini hamwi ya mano hwnwi bonaji rok charwnani bebostha khlaikha, hwnkhe bonaji bai wngliya. Hwnkhe hai GB twlangwi operation khlaima paikha ta. Hwnkhe khlaima pore khe tabuk bypass ni grafting khlai ri nahorkha. Hwnkhe abo tabuk tei 3 bosor hai wngwi tongo. Hwnkhe haino hai kok kaisa obo chuk saui nai abo haino hai saui nai kwlai thang normal wngwi thangkha ta tabuk haino thangkha. Tabuk khe o je puila ruk manjak, puila ruk manjak phuru abo haino wngwi thangkha abo hai. Tabuk haino hai do saui nai phai phiyokha abo hai hwnkhe sori belwi thangkha ta. Agi boni sori rok bahai tongmani? Agi rok kaham tongmani sori. Agi khe ekdom kunu kwrwi ekdom khichdi bono kha, operation ma khlai khe o phai wngwi thangkha, o phai waisano tei bachwi miya jar wngwi thangkha sori. Agi sori kaham tongmani no. Hwnkhe norok khe tamo khwnai, hai khe tamno oro je bo jaga khwnai, bo jaga tam hwnwi oro tini bono tuphaimani kwlaikha? Chwng cancer hospital o twlangkha, twlangmani pore hwnkhe doctor kok paini ri rikha, lengjak wathumjak mai twi chai mali kunu kwrwi khe doctor no tei san san jotono saline ri naidi ta hinwi hwno, hwnkhe no chwng bujikha, obo wngliya jat tei san san naidi hwno borok chwng khe ba. Hwnkhe wathumjak no gari karwi nogo tubu phainai oro khwnaui borok nugwi tubui phainai. Hwnkhe Tripura puila thikna nainai Tripura twlang kharima boino bo bachanani suru wngkha, kok sanani suru wngwi haikha. Aswk twi Oro phaimani pore? Oro phaimani pore. O, norok tini bai khe sal bwswk phaikha oro? Tini bai khe wainwi, waitham wngkha ta. Tini bai khe waitham. Hwnkhe oro je phaimani pore hwnkhe bo himwi rok mankha abo hai da? Himwi mai bolte achukna rok suru wngkha, romwi rok achukwi phano mankha, kok sana suru wngkha. Hwnkhe o kisa wathumwi mai twi le wngwi tongmani line suru wngkha ta. Agi khe, agi khe bo nogo tongphuru hamya wng tongphuru khe kok rok maya? Hospital twlangma pore se wngo. O, mane hospital ni phaimani pore khe kok rok maya? Maya beng lilar kwthwi se tubu. Kwthwi na? Kwthwi, kwthwi nogo tubuma kwlai khe hwnkhe to wathumwi tongo, mai bwlai twi bwlai ya. Hwnkhe oro tubu kha hwnkhe no oro phaini je nai phano chini kheno mai kisa bwtwi nana suru wngkha. Hwnkhe kok kobo kobo saui teisa kaham khe tabuk khe thik wngwi thangkha, kok sana suru wngkha ta. Hwnkhe no agi hwnkhe bebak jaga no norok naikha na? Emne khe mohai mwtai mama jaga hai khe ba omo hai jaga rogo norok bo jaga jaga twlang kha emne? Puila waisa sogwi kha, puila o deramani hwnkhe abo Paresh naro waisa sogwi kha. O Paresh. Paresh Devguru naro. Aro rang chajakha, rang chajak aro khe huda kusung liya, aro thok rok kharjagwi nai, bo thok porimana thok kharjagwi rikheno GB twlangwi se operation khainani bebostha se mansio. Thok se charwi risio. Thok se kharwi sio, aro abono thok buini porimana thokno se kharwi sio bo. Emne bwswk rang chajakha bo bai? Kom se kom 12,000 hai rok chajakha na. Abo khe tamo hwnwi nasa bo? Bo abo swkal nango, buini dera bo hai wngo, yapri buini nosto rok hwnwi hai khe namang ta. O, hwnkhe oro je phaimani le norok rok kunu rang rok da ma rw? Oro le rang bai le choliya kho. Choliya kho. Emne khe oro tamo hwnwi sana ang soitongwi phaio, ang hamwino phaio. Ani bwsa sak hamya 2 mas kwlai tongmani. Hinkhe jokhon phaikha oro ang joto jaga naibaikha, bui khe hwno, bono abo khua nangmani thik se hai wngo hwnwi. Hinkhe doctor o thangmani abo bini mane thwi komni bagwi hai wngo hwnwi sao. Hinkhe ang oro phainai tini hamkha, hamwi ani bwsa porna bo thangphikha bini jagao, kaham no tongo tabuk sak jora twi. Kuno abo osuk bisuk wngya. Nini bwsani mung khe tamo? Ani bwsani bumung khe Ganga Devi Debbarma. Bwrwi de? Bo class ta boro pori tongo? Ani bwsa khe Agartala pori tongo, Bijoy Kumar school o. Tongma khe Ongnomo hai ni o tongo. Ani bo class rogo pori tongo? Class 9 o pori tongo. O, hwnkhe tabuk je oro je naijakmani pore no hamkha naki aboni sai swkang norok doctor rogo thangkha hai khe ba oino jaga rogo naijakha. Oino jaga naijakma bai o naijakmani bahai nwng nini bahai ma tong? Oino jaga naijakmani saile oro phainai ani bwsa 2 din, 3 din bai no hamwi thangkha. Hwnkhe nwng khe tini hasa hamkha hwnkhe nwng khe tini tamni bagwi oro hai hai phaimani kwlai? Tamni bagwi phaimale ani kaisa bagni, ani bwsaini bibini bwsajwk sak hamya wngwi kobor kobor wngwi tongmani bagwi naina hwnwi phaio chwng oro. Tei waisa ang hamwi thangkha jokhon ani bwsa ani bwsano bole bobo. Bono nainani bagwi nai ma phaikha ta mane oro. Ani bwsa bo hamu jokhon bobo hamnai hinwi ang twi phaikha ta. Lungkhang khe no bokhorok mai khe maya. Saka bokhorok ani bokhok saka di pa saro twi nai nai. Tongkha sai maya nangwi maya sapta kaisa khe naijak ran hwn phaikha ta. Bo jaga naijakna phaimani? Eko bo jotono baba Goria ni aro hama hama khe naijakna phaikha ta. Nwng na naijakha? Tabuk naijagwi phai. Bahai khe agi? Agi se tabuk to kisa sori hwnna mo hai tong. Naijakmani pore tam tam khlai khe nono? Suklai rwkha tei borok kha. Ye chamani pore khe kisa komi kha abo hai da? Khorang komi? Kisa komi ma hai kha. Kisa komi kha. Nwng bo kamini phaimani? Longmani. Longmala. Nini bumung khe? Sondra. Sondra. Hingke agini Bini bumung no pono bo. Ong saha gurok konto sri bini namahu. Boro tamo wng hwn tabuk? Khunju khnaya? Boro sabo. Ong soho gurok kosto dahi tro tono hosta dahi tono hasta ribi kunto sara dala teti te pagana sebi kunto tro hono sotri kane dipan tosro mong nong tro tiri hong kunto dada tati. Ong ri gram som to hono sotri kane te poko honto saho to kuno sate to ta sari la tapi kuno site bong kunto sama honto tahi. Bahai tabuk, huk khna ka? Kisa khna bo? Kok bo jai ki maya? Kok maya khai tongkha bo. Kok maya khai tongkha na? Abagwi min bung sai maya bo. Sai maya tongkha. Do, do, kok kwrwi. Maloti kesori ke je saha pasar ba kuno to bukhar to kuno sote je basar kuno hosta ta phanto kuno chitra ba kuno sote hajri kuno to sar maloti kesori ke je ta ba hosta ta kuno kita. Om rong kuno ta hubrospati kuno to kuno maloti kesori ke je saha kuno to hong kuno to pon to sara kuno to tita mo hong kuno to phanto ti kuno to ta ra kini siti kuno siti kuno to tama ta ta. Om ro ta ta mo kuno si maloti kola ta ti kuno hong te ta la sara kuno te hin mo hong kuno to benu ti kuno to ta ma kuno siti. Om ro ta ta mo kuno to hilo mo kuno siti maloti kesori ke je to kuno to te kuno to kola siti kuno to sara mo kuno siti kuno to rama kuno siti kuno ta sara ma de ji. Gotai bro. Tamo ham kolor hoka, bahai ka tabuk. Bohogo, bohok, bwkha. Bwkha rok sao. Bwkha sao. Ja sari ba guno saha guno sote kunto saha guno sote hetro ba hungko sote taba guno sote dan dan guno sote ba guno sote ta. Ustad. Doi ro tham kure tipa guno tham mungko sote doi. Suda kaji. Aro hai. Ka tumi. Ong sa go boso to hok guno sote no mung hutra di ra ta ta ki se kontra da se ko to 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 ma ti ke sori ke se to to ha. Ong sa gros ta be kno te se mung to ta ta mung sote kno to se pun ila mung sta te to ta sa no ti si mung ta. Yakung sawo. Na basa na hingke na. Ba, ba, ba. Basa di. Mara tong kata di na bo. Basa di. Romdi, romdi ke. Ei. Ulo ulo subai jagra di. Yakung, ei, rino, ei. Ei. Thik basa chongni na. Ei, Bahai wngkha tabuk. Bising obo. Ayang nasik di. Tabuk ta kisa wngkha, bising obo khlai di. To, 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 to. Tabuk khlainai. Ini am mwtai rokno rwdi ta hamnani khe. Bahai wngkha tabuk sai. Komi kha. Tabuk taisa rakha. Ih, bono sai kena de. Komi kha. Yang nasi di yang. Bahai wngkha koda komi khe ni sori kisa saka. Saka de. Koda komi kha tabuk. Khakalam ni le komi kha. Khakalam ni ko komi kha. Khamo mon sete kotor na khe pailai gla khamo. Mon sete kotor na khe pailai gla khamo. Bini suma bal khamo.